Mtshana, kuba ke sendiqalile ukubalisela noba ke phaa kowenu khaba Hayi, kubalisele. sewuqalile Andifuni ke sewuqalile ngokuhamba malume. ubuza iindaba zalapha elalini Kunjalo. kodwa ndiyazi yonke into. Kunjalo. Mamela ke mtshana. Ewe malume. Eyona yona ndibuhlungu yinto yokuba le ntwana ithe emveni kokuba imtshatile lo mntwana uthi ngubani lo mntwana Bongiwe. ake yena. Ewe malume. Ithe emveni imtshatile le ntwana mfundini lo mntwana. Hey. Yatshintsha yatshintsha iminyobo mtshana yeemoto esingazange sazibona. Ithethe nawe nje kukho imoto entsha kulaa mzi njengoba ndithetha Utsho nawe. ngoku malume. Uthetha ngento yangoku. Uyiseke usaphila sike xa simbuza uba "Waye, le ntwana yakho yenza njani imfuyo engaka?" Noba semdala. Mtshana sunca. Le ntwana ninzi nje into engaqondakaliyo ngayo apha ekuhlaleni. Engaqondakaliyo. Ikhansila ke uceba bayaya kulaa mzi mtshana. Lume, awucingi le nto ndiyicingayo mhlawumbi? Mtshana, mtshana, Awucingi le nto ndiyicingayo malume? mtshana. Thatha inyani. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi isiqwengana sebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicilela asePowerhouse Media Productions. Balilona elithi Imbewu Yam. Lonwabele. Yazi uSandile ukuba wayengazange amfune uBongiwe sisakhula, Eh. bengazuyenza le nto. Utsho mtshana. And le nto beyenza kuba ebefuna ukuvisa mna kabuhlungu. Ewe. Ngoba ekukhuleni kwethu malume kwangoku ndithandana naye Bongiwe. Lo mfana besoloko emphimisa njalo. Tyhini madoda. Mzuzu namzuzu uBongiwe uyakhalaza ukuba uphethwe kakubi nguSandile. Eh, bafundini. uSandile uyamfuna Tyhini. phantsi naphezulu. Eh, madoda. Ngoku ndiyacinga into yokuba ibisisixhiba eso malume. Oh. Sokuba nokuba ndiphi, nokuba ndibuya ndigoduka ndizapha ekhaya. Inenzondo le ntwana. Ndiyazi into yokuba uSandile omnye wabafazi bakhe kwaloo nto amthathe as umfazi wesibini bekundenza mna nje ukuba Tyhini tyhini mtshana. bengathi ndiyinto engento. Eyona nto wesi yile yokuba amtshate okanye amthwale malume Ewu, ethwele umntwana. abe ethwele umntwana. Ethwele umntwana akho mtshana. Uyayazi loo nto. Oh. Injalo ke malume. Ewu, ingcolile le ntwana mtshana. Kodwa Sisikhohlakali. aliphelanga apho mtshana ibali. Ewe, ndimamele. Kwaye ndithetha nawe nje. Ewe malume. Umntwana akho ke wabuyiselwa phaa kwaba undondela. Kulo mamakhe. Awu mtshana, bali lide. Oh. Kodwa ke andazi nawe ibeka njani le nto mtshana. Thetha nje malume, sekonakele Eh. ngoku. Sekonakele ngoba akho nto sinoyenza. Kodwa ke mtshana umntwana yena usaphila. Oh. Okay. Akabi kwahlaba. Oh. Yaye ubunombona ufana nawe. Twatse mtshana. Zamnandi ezo ndaba lume. Khawutsho ke ngomalume, ingaba uBongiwe usatshatile khona okanye kwenzeka ntoni ngaye? Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungasifumana kumakhasi ezonxibelelwano apho ukhangela iPowerhouse SA kulapho unokushiyela khona umyalezo. Kodwa sithi okwangoku, kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.